YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъа рузманалда борхизе бокьараб кӀиго масъала буго. КӀиябго масъалаги буго нахъеги жиб хурхараб Палестинаялда. ГӀемерал рачӀунел руго суалал гӀадамазул Палестинаялда хурхун. Гьанже рачӀарал суалазул цо хӀасил гьабураб мехалъ, бищун цӀикӀкӀун кьурал гӀадинал ва бищун гӀадамазда ургъел бугел гӀадинаб кӀиго суал батана дида. ТӀоцебесеб суал гьикъулеб буго гӀемер чияс, гьаб Палестинаялъул бусурбаби, дол бусурбабиги ругелъулила, чамалиго анцӀ-анцӀ соналъ гьадаб зулмуялда гъоркь ругел чагӀиги ругелъулила дол. ДодигӀан цӀакъ Аллагьас щайдай дол жугьутӀазда тӀаде риччан тун ругел, додигӀан цӀакъ доб гӀакъуба, цинги доб къиямасеб къо щайдай дол халкъалда чӀезабулеб бугила абун, гьеб букӀана цо суал. Дица гьаб хӀасил гьабун абулеб буго, гьединаб магӀнаялъул букӀана гӀемер рачӀарал суалал. Гьанже кӀиабилебги буго суал, гьелдасанги кӀвар дагьаб гьечӀеб. ГӀадамаз гьикъулеб буго нилъеца гӀемер дугӀа гьабулеб бугила, хасго Дагъистаналъул халкъалъ, гьеб гьабулеб, Палестинаялъе гьабулеб дугӀаялъул пайдаго кколеб бугищилан абун. Гьеб кӀиялъулго хӀакъалъулъ бицине бокьун буго, бичӀчӀи кьезе бокьун буго нилъер диналдаса. ТӀоцебесеб, бусурбаби ругилан абун, Аллагьас хӀалги бихьиларо, Аллагьас тӀаде балагьалги риччаларо абураб жо кисан босулеб жо? Гьеб суалалъе жавабго буго Къуръаналда. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ГӀадамазда ракӀалдейищ ккун бугеб, жодоца иман лъунин, жал Аллагьасда божулин, жодоца Аллагьги аварагги ритӀухъ гьавулин абун хадусала, гьез гьеб абураб рагӀиялъул гьеб гьедин бугищали, иман хӀакъикъияб бугищали, гьезул хӀал бихьиларо абунищ гӀадамазда ракӀалда ккун бугеб абун. Нилъедаги ракӀалде ккезехъин буго, нижеца Аллагьасдаги иман лъун буго, аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, иман лъун буго, исламалъул тӀалабалги тӀуралел руго. Дун бусурбанчиги вуго, дун гьанже ралъдалъ ччугӀа гӀадин гӀатӀидго рахӀаталда дуниялалда вукӀине ккола абураб жо. БукӀунаро гьеб гьедин, букӀинчӀо гьеб гьедин киданиги. Аллагьас абулеб буго, гьеб нужеца мацӀалъ абураб жо, жал муъминзаби ругин, жал бусурбаби ругин абун, гьеб гьедин бугищали, нужер иман хӀакъикъияб бугищали, хӀалбихьичӀого тела абунищ нужеда ракӀалда ккун бугеб бицунеб буго Къуръаналда. Нилъ балагьараб мехалъ, церехунисел умматазул къисабазде, тарихазде нилъеда цохӀониги умматго батулеб гьечӀо, гьеб заманалъ рукӀарал бусурбабазул, муъминзабазул хӀалбихьичӀеб. Щинаб умматалъул Аллагьас жинда-жинда рекъараб къагӀидаялъ хӀалбихьун букӀин бицунеб буго аварагзабазул, гӀалайгьимуссалам, къисабаз. Нилъерго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тарихалде нилъ раккараб заманалъ, жакъа къоялъ нилъер заманалъ машгьураб, гӀемер абулеб рагӀи буго экономическая блокада, санкцияла абун. Живго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, лъабго соналъ экономическая блокадаги гьабун, ШигӀбу Аби ТӀалиб, Абу ТӀалибил кӀал абун цӀар бугеб бакӀалда, я тӀаде риччаларого, я гъорасан къватӀире риччаларого, щибнигӀаги гъозе даран-базар гьабизеги гьукъун, лъабго сон гӀанасеб заманалъ аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, санкциялъун букӀана. Лъабго соналъ аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, экономическая блокадалъун букӀана капурзабаз. Гьелъул гьедигӀанги кутак букӀана, ГӀутбат бину Гъазаван абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, нижер кваназе жо букӀинчӀила, нижер ретӀизе жо букӀинчӀила, кваназе жо гьечӀолъиялъ нижеца гъотӀол тӀамах букӀанила кваналеб. Гьеб гъотӀол тӀамах кванаялъ нижер кӀутӀби рукӀанила ругъназул цӀун, нижер кӀалбу-мацӀ букӀанила ругъназул цӀун абун. Хадуб бицунеб буго гьес, ретӀизе жо гьечӀолъиялъ, жинца тӀад ретӀунеб букӀараб жиндирго халгӀат, СагӀд ибн Малик абулев сахӀабиясул тӀад ретӀизе гьечӀолъиялъ, кӀийидеги бихъун, цо гъос хӀалтӀизабунила гъоркьан черх бахчизе, изаралъе, цояб жинца хӀалтӀизабунилан абун. Гьелдасаги кӀочараб бицунеб буго СагӀд ибн Аби Вакъас абулев машгьурав сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу. Жидула цо сордоялъ жиндир хӀажат тӀубазе араб заманалъ, гьитӀинаб хӀажат тӀубазе араб заманалъ, жинда кӀваш балаго цо тӀваркъи-тӀваркъи рагӀанила сас. ХӀажат тӀубан бахараб мехалъ, щиб жо абун балагьараб мехалъ, жинда батанила гъоба вараниялъул тӀомалъул кесек. Босун гъоб кесеккун жинца чуризеги чурун, тӀаде лъимги тӀун, гьалдезеги гьабун, гъолъул гьагӀу, гъолъул нилъеца бульонха, бульон щибха букӀине гьанже гъоб тӀомалъул, гьеб гьекъон лъабго нухалъ жинца рухӀ хвасар гьабунила абун. Гьеб батӀаго гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо бугищ, нилъерда, нилъер умумуздаги бихьараблъидал гьел, доб блокада бугеб мехалъ, гӀункӀал кванайги, жудурго рачлихъ къараб ременалъул, тӀомалъул гъоб гьалунги гъодинги рухӀ хвасар гьабурал чагӀиги рукӀиндалха нилъедаги гьоркьор. Гьедин бихьана аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цинги нилъерго заманалъул мисал босанани, нилъедаги заман-заманасан Аллагьас хӀалбихьулеб гьечӀищ нилъер иманалъул? Нилъеда гӀемер рикӀкӀадищ тун бугеб нилъеца дол санал коронавирусалъул? БукӀараблъидал заман, нилъ нилъерго бищун цереса гӀагарал чагӀи хвараб мехалъ тагӀзияталъ гӀодор чӀезе бегьуларел. БукӀараблъидал заман, Дагъистаналда цо гьечӀо мисал, чанго-чанго буго мисал. Эбел-инсуца лъимал хабалъ рукъарал жалго хабаде щвечӀого эбел-эмен. Гьединго лъималазги рукъарал эбел-эмен жалго лъимал хабаде щвечӀого. Риччаларого рукӀун яги жалго унтун рукӀун. БукӀана нилъерги заман, эбел-инсухъе рокъор тӀаде инзе гьукъараб, вац-яцазухъе тӀаде инзе гьукъараб. Гъоле гъодинаб къагӀидаялъ Аллагьас хӀалбихьула нилъер. Аллагьас цоги аяталда Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين». Нижеца нужер унго-унго хӀалбихьизе буго, хӀалбихьичӀого теларо. Нужеда тӀаде тӀамун тушманасдасан хӀинкъи, нужеда тӀамун ракъи, нужеда тӀамун نقص من الأموال, нужер боцӀи хвей, нужер боцӀи чури, والأنفس, нужерго чурхдул рокъосан чагӀи хвезарун, нужер бекьараб ах-хур, пихъ-мичӀ хвезабун. Хадуб абулеб буго Аллагьас: «وبشر الصابرين». Рохел бице сабру гьабурал чагӀазда, эзие букӀине бугин алжанилан абун. Гьаб Къуръаналъ рехсаращинал жал: тӀоцебесеб хӀинкъи, кӀиабилеб ракъи, лъабабилеб боцӀи хвей, боцӀи чури, гӀадамал хвей, цинги хури бекьараб, пихъ-мичӀ бекьараб жо хвей, гьеб нилъеда бутӀа-бутӀа ккун бихьананиги, жакъад Палестиналъул халкъалда кинабго цадахъ бихьулеб буго, кинабго цадахъ. Тушманасдасан хӀинкъиги эзул, ракъиги къечги эзул, эзул букӀанщинаб магӀишат чӀунтизабиги гьезул, гӀагарал, божарал, лъимал, лъималазул эбел-эмен хун гьебги гьезул. Къуръаналъ бицахъе хадусеб бекьараб жоги пихъ-мичӀ хвезабиги гьебги гьезул, гьезда кинабго бихьулеб буго жакъад. Амма Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «وبشر الصابرين». Рохел бице сабру гьабурал чагӀазда, гьезие гьелъухъ алжан букӀинзе бугилан абун. Гьеле гьеб алжан букӀиналда ракӀги чӀун, Алжан букӀиналда жидее божизеги божун, чанги-чанги Палестиналъул халкъалъул бихьинал, бихьиназул бакӀалда чӀарал руччабиги жидее граница рагьун хадусаги къватӀире инчӀого чӀана. Жал кирниги инаро, гьаб жидер ракьги ккола, гьаб нижер ватӀанги ккола ва бищун аслияб рекӀеда хъатӀулеб, рекӀелъе асар гьабулеб жо гьез абулеб, гьаб Масжидул Акъсаги нижер кколила абун. Гьедин чӀарал руго гьезул гӀадамал, амма нахъе аралги кканаха. Рес щварабго дорасан тӀураралги ккана. Гьеб тӀури нилъеда лъаларо, нилъеца, нилъер гӀадамазги гьединаб къотӀаде бачӀине щиб гьабизе букӀарабалиха. Амма гьелъул мисал релълъунеб буго, гъодинаб хӀал тӀаде бачӀараб мехалъ нилъ, Дагъистаналъул халкъ, нилъерго рукъги, нилъерго росуги ватӀанги тун тӀури гъораса. Гьанже гьеб Аллагьас борцина. Батанани Аллагьасда аслу гӀузруги батила гьезие, нилъеца къимат кьеларо гьезие. Амма тӀурарал чагӀи ккана дорасан, бугелъул бугебги тун. Нужеца бокьараб кка абун Масжидул Акъса, гьебги тун аралги ккана. Амма бихьинал гӀадин, бусурбаби унго-унгоял муъминзаби гӀадин, Аллагьасул рахъалъан квербакъиялда божизеги божун, бергьизе рукӀиналда божизеги божун дора чӀаралги ккана гӀезегӀанго хӀатта гӀемер-гӀемерал руччабигицин. Бергьанани, бергьизегӀан хутӀанани бергьун рукӀина, чӀаго хутӀун рукӀина. БергьичӀунани хванани жал алжаналде ина, жодое шагьидлъи щвела абураб магӀнаялда. Доб УхӀудалъул гъазаваталда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, малъарабги гьабичӀого бусурбаби къураб заманалъ, Абу Суфьян, доб мехалъ Маккаялъул вукӀарав хан, доб УхӀудалъул гъазаваталда тӀаде рачӀараб мехалъ, дозул вукӀарав цевехъан, гъос ахӀи балеб буго жакъад, нилъ ращад кканила. Сон нуж бергьанила, жакъад ниж бергьанила абун, сон ай Бадруялдаха. Гъоб рагӀараб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ахӀизеги ахӀун, ГӀумарида абулеб буго, дуца данде ахӀейла, ГӀумар, борхатаб бакӀалдаги вахун данде ахӀейла дуца, нилъ ращад ккечӀин, нилъеда гьоркьоб ращалъи гьечӀин. «Къатлана фил жанна ва къатлакум финнар». Нижер чӀварал чагӀи алжаналъур ругин, нужер чӀварал жужахӀалъур ругин абун. Гьеле гьединаб рекӀел къасдалда, рекӀел нияталда руго жакъадги, жудуе нахъе инзе, нахъе а абун гьаз жугьутӀазги абулеб букӀаго, нахъе инчӀого чӀарал Палестиналъул бихьинал бахӀарзал. Гьеб цо суал. Аллагьас хӀалбихьула. Балагьула дур гъоб иман. Жакъа нилъги рахӀаталда ругеб мехалъ, нилъ цӀакъа руго. Нилъелъ иманги буго, нилъелъ исламги буго. Гъоб борцуна, рахӀаталда ругеб мехалъ гуро, гъоле гъодинаб хӀалбихьи тӀаде тӀамараб заманалъ. Гьеле гьеб мехалъ къваригӀун буго нилъее Къуръаналъ абухъе: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Вореха, нуж хвезе рукӀунгейила исламалда гурого абун абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Гъолъул магӀна щиб? Исламалдасан нилъ руссинаризе бегьулел чанги-чанги хӀалбихьиял рукӀинзе руго нилъер дуниялалъул рокъо. Чанги-чанги чиясул хӀал бихьарабги буго уже. Гьеб букӀана цо суал, баян кьезе бокьараб. КӀиабилеб. Суал рачӀунел руго, жакъа Палестиналъе гьабулеб гьабгощинаб дугӀаялъул пайдаго кколеб гьечӀо гурилила абун. Хириял диналъул вацал, байбихьудаго абила. Цогиги нухалъ рачӀа цӀияб къасдалда, цӀияб къуваталда гьеб халкъалъе дугӀа гьабизе. Имам АхӀмадица радияллагьу гӀангьу бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من أذل عنده مؤمن فلم ينصره», щив чи вугонанигила, жинда аскӀо цо муъминчи, бусурбанчи гӀодовегӀан гьавулев, амма ас гъосие квербакъичӀев, кумек гьабичӀев, «وهو يقدر على أن ينصره», кумек гьабизе кӀолеги букӀаго, «أذله الله على رؤوس الخلائق يوم القيامة», къиямасеб къоялъ кинабго халкъалда цеве Аллагьас гьав кумек гьабичӀев чи гӀодовегӀан гьавизе вугила, инжит гьавизе вугила. Доб дуниялалъул рокъов пуланав бусурманчи, пуланав муъминчи гӀодовегӀан гьавулеб мехалъ, дов хӀакъир гьавулеб мехалъ, дуда кӀолеб букӀиндал кумек гьабизе, квербакъизе. Кумек гьабичӀолъиялъухъ жакъа мунги гьадин инжилъа, мунги гьадин жакъа басралъе абун, къиямасеб къоялъ кӀал гьикъизе бугила. Диналъул вацал, гьеб жо букӀинзе буго. Гьаб рехсараб хӀадисалъе шархӀ гьабун Манавияс Файзул Къадир тӀехьалда хъвалеб буго, жинда аскӀов гъов муъминчи гӀодовегӀан гьавулеб мехалъила абун, ай жинда аскӀов вукӀун гъов, яги жинда лъалеб букӀун гъов муъминчиясе пуланав чияс зарал гьабулеб букӀин, асда кӀолеги буго нахъчӀвазе. Жакъад нилъеда нахъчӀвазе кӀолеб жо, жакъад нилъеда гьабизе бажарулеб жо дугӀа буго, батӀияб жо гьечӀо. АхӀи бачӀараб мехалъ, кумекги гьабилаха нилъеца сундалъун ахӀи бачӀананиги. Гьелъ къиямасеб къоялъ гьеб инжилъи, гьеб басралъи тӀаде цӀачӀого букӀине, жинца гьабун букӀана дугӀа абун течӀого. Дица радал гьабуна дугӀа. Дица къаде какда хадуб гьабун букӀана дугӀа. Гуро, диналъул вацал, щинаб какда хадуб гьабе, щинаб гӀужилъ гьабе, хириябщинаб гӀуж цӀехун. БатӀаго нилъер дугӀада бараб жо букӀинзе гьечӀо. Гьелда нуж ракӀчӀа. Нилъ сабаблъун ккезе бегьула дугӀаялъ. Живго Аллагьас нилъеда бан толаро гьеб. Къуръанда буго аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنصروه فقد نصره الله». Нужеца квербакъичӀонанигила эсие, МухӀаммадие, гьеб Табукалъул гъазаваталда, Аллагьас квербакъиндалха эсиелила абун. Гьединго нужеца квербакъичӀонани, кумек гьабичӀонаниги гьев къватӀиве гъолелъул Маккаялъуса, Аллагьас квербакъиндалха гьесие, гьедин абулеб буго Къуръаналда. Нилъеда бан тезе гьечӀо Аллагьас, жибго нилъеца бажарулебгӀаги жо гьабичӀонани, къиямасеб къоялъ нилъедасан кӀал гьикъизе буго. Гьанже суал бугелъулха, гъоб дугӀаялъул пайдаго кколеб бугищилан абун, нилъер дугӀа къабуллъуго бугищила гъобгощинаб дугӀа гьабунаниги. Къойдаса къойде дозул гьабулеб зулмуги цӀикӀкӀунеб буго, рехулеб ракета гӀарадаги гӀемерлъулеб буго, хвалел-чӀвалелги, рухӀулелги, цӀикӀкӀунелги руго. Цинги дугӀаялъул хӀасилго бихьулеб гьечӀин абураб магӀнаялъул руго суал рачӀунел гӀемерал. Гьанже, диналъул вацал, нилъеца гьелъиеги жаваб кьела Къуръаналдасан. Къуръанда руго гӀемерал мисалал. ГӀемерал мисал руго Къуръаналда, аварагзабаз дугӀаги гьабун хадусала, аварагзабазул дугӀаялъе Аллагьас жаваб гьабичӀеб чанго сон ун хадусала гурого. Нилъеца гьелдасан цо мисал бачина нилъер заманалда рекъараб, нилъер темаялда рекъараб. Ва нилъеца дандеги кквела, дов мехалъ вукӀарав ФиргӀавнги, жакъад нилъер ФиргӀавнги, кӀиязда гьоркьоб сравнениеги гьабила. Жакъад нилъер заманалда ругел ФиргӀавн гьал жугьутӀалха. Къуръанда буго гьадинаб аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال موسى». Муса аварагас абунила. Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, гьабуна дугӀа ФиргӀавние. Гъосул дугӀаялъе амин абулев гъосул вац Гьарунги вукӀана, гъоги аварагха. Мусаца абунила: «ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا». Я Аллагь, БетӀергьан! Я Аллагь, дуца ФиргӀавниги эсул къавмалъеги кьун бугила, берцинлъиги кьун бугила, боцӀиги гьаб дуниялалъул рокъо, абулеб буго Мусаца. «ربنا ليضلوا عن سبيلك». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьеб боцӀи кьун бугилаха эзие, гьеб дуца кьураб боцӀудалъун гьез дур нухдасан, битӀараб нухдасан гӀадамал къосизарулел ругила абун. Жакъа данде ккве гьалъул гӀажаибго релълъараб мисалха. Аллагьас гьадал чагӀазе кьун бугеб боцӀи хал гьабе жакъа жугьутӀазе. Балъгояб жо гуро. Интернеталда кьабун цӀун буго информация, кинабгӀаги гъурущ бачӀунеб бакӀалда бетӀерлъун жугьутӀал руго жакъа дуниялалда. Гьел чагӀаз кӀал гьикъулеб буго дуниялалдаго, жидер гӀадинаб ярагъги, жидер гӀадинаб къуватги, последнего образца оружие лъилниги гьечӀин абун. Гьез кӀал гьикъулеб буго дуниялалда, жодор гӀадинаб къуватаб армия лъилниги гьечӀин абун, жидерго батаниги, жидер союзниказул батанигиха. Гьеле гьединаб къагӀида кьун буго Аллагьас эзие боцӀи. Кьун буго эзие дуниял. Гьанже дов ФиргӀавние букӀараб гӀадинха. Дов ФиргӀавницаги гъоб кьураб боцӀи буссизабуна, хӀалтӀизабуна Аллагьасул нухдасан гӀадамал къосизаризе, гӀадамазда зулму гьабизе. Жакъадги батӀалъи щиб буго гьаздаги гьоркьо? Жакъад гьаз гьабулеб хӀалтӀи тӀоцебесеб иргаялда буго ислам тӀагӀинабизе. Гьез гьеб рагьун абулеб буго гьанже. КӀиабилеб иргаялда ислам батананиги, христианство батананиги, цо сахаб дуниялда хутӀараб сахабниги жо гьадин теларин абун чӀарал чагӀи руго, гьениб боцӀи хвезабулел чагӀи руго гьел. Хадуб абулеб буго гьарулеб Мусаца: «ربنا اطمس على أموالهم». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьезул боцӀи гьалаг гьабе. «واشدد على قلوبهم». Я БетӀергьан Аллагь, дуца гьезул ракӀал бецаре, тоге гьел исламалде рачӀинзе. Ай, гъодигӀанги гъоз зулму гьабунха. Къиямасеб къоялъ исламалдеги рачӀинчӀого, гъозе зулму, гъозе гӀазаб цӀикӀкӀизе букӀизе. «فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم», гьез иманги лъечӀого букӀина ва гьезда дур гучаб гӀазабги бихьизе букӀинзе абун гьагъадин гьарулеб буго. Гъосул Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, гьариялъе Гьарунги вукӀана амин абулев. Гьабуна дугӀа. Хадуб Аллагьас гъозе жаваб гьабулеб буго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال وقد أجيبت دعوتكما абулеб буго Къуръаналда. Нуж кӀиясулго дугӀа къабул гьабунила. Гьанже гьаб нужер дугӀа къабул гьабуна абураб гьалъе тафсир гьабуна гӀемерисел тафсиразда. Хъвалеб буго, Мусацаги Гьаруницаги дугӀаги гьабун, жаваб гьабизе бан букӀанила 40 сон. 40 сон. Жакъад нилъее гьаб рагъ байбихьун буго 27, 28 къо. Гьеб 27, 28 къоялъ дугӀаги гьабун, нилъее къваригӀун буго гъолъул жаваб жакъаго бихьизе. Гьал дугӀа абулел чагӀи рукӀана Аллагьасул аварагзаби, мунагь гьечӀел магӀсумиял, мунагьасан цӀунарал чагӀи. Дов жиндие дугӀа гьабулев чиги вукӀана, просто хан вукӀинчӀо дов. Просто зулму гьабун чӀечӀо дов. Дос абулеб букӀана, Къуръанда буго аят: «أنا ربكم الأعلى», дун вуго нужер Аллагьилан абун. ДугӀа гьабулев гьав аварагги хакӀиявго, гъудигӀан цӀал зулму цӀикӀкӀарав гьав ФиргӀавнги бугонаниги, жаваб щун буго 40 сон гьоркьо араб заманалъ, 40 сон гьоркьо араб заманалъ. Хадуб абулеб буго Аллагьас, нахъеги гъоб суалалъе жавабха. Ва дугӀаго къабуллъулеб гьечӀо гурила абун, гъолъул хӀасилго кьолеб гьечӀо гурила абун. Аллагьас абулеб кӀиясдаго Мусадаги Гьарунадаги: «فاستقيما», нуж нужерго хӀалтӀи гьабулел рукӀа, дагӀватги гьабе, исламалде гӀадамалги ахӀе, нужерго авараглъиги, гьелъул ишги тӀубай. «ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون». Вореха, нужги нахърилълъунге гьеб Аллагьасул билълъараб гӀадат лъаларел чагӀазда. Кинаб гӀадат Аллагьасул? Гъодин 40 сон ун хадуб гурого ФиргӀавн гъанкъизавичӀев Аллагь, гъоба жаниб хӀикмат, гъоба жаниб маслахӀат букӀин бичӀчӀуларел чагӀазда нахърилълъунге нуж абун абулеб буго Муса аварагасдаги Гьарундаги Аллагьас Къуръаналда. Жакъад, конечно, нилъеги бокьун буго жакъаго дугӀаги гьабун, жакъаго жаваб щвезе. Бокьун буго кӀванагӀан хей гъода Палестиналъул халкъалъ зулму тӀаса борсизе. Бокьун буго Масжидул Акъса цӀунизе. Гьадаб зулмуялъул агьлу, гьадал жугьутӀал тӀагӀинаризе нилъее бокьун буго. Ну, нилъеда нилъ хадур гъолареб хӀикматал руго гьаб бакӀалда жанир. Заман щвараб мехалъ, дица цебе-цебе кӀиябго рузманалдаги абуна, жегиги абулеб буго. Нужер ракӀчӀа, «والله متم نوره ولو كره الكافرون». Аллагьас жиндир гьаб нур, ислам, рагӀалде бахинабула, кигӀан капурзабазда рихананиги, кигӀан гъозие бокьичӀонаниги. Лъид ракӀалде ккун букӀараб доб мехалъ Муса аварагасул къавмалда гьададигӀан зулму цӀикӀкӀарав ФиргӀавн, гьадаб къуват, жив Аллагьин чӀарав чи, гьанже гьав чи тӀаса восизе лъида кӀолев абун доб мехалъ ракӀалда ккун букӀараб буго чанги-чанги чиясда. Жакъадги ракӀалда кколеб буго чанги чиясда гьадаб Израилалъул къуват, доб армия къезабизе, гьадин цолъуларел гӀарабалги. Осуждать гьабун гуро кӀалъаларел киналги хӀукуматалги щибниги действие гьабуларел, гьадаб жо кин нахъе босулеб, гьадаб жо кин къезабулеб абураб пикру баккулеб батила чанги чиясул рекӀелъги. Гьадав ФиргӀавн гъанкъизавурав гӀадин цо къоялъ гьаб Израилги, гьаб жугьутӀалгиха. Гьал Аллагьасул тушбаби, дие бокьун гьечӀо просто ягьудиял цойде рачизе. Гъозда гьоркьор руго, гьал жакъасел жугьутӀаз жидергоцин жугьутӀалгицин жидерго дин гьабизе толарел, гъозиеги гӀакъуба кьолел. Гьагъа жугьутӀазда гьоркьор руго, чанги-чанги гьадаб доба лъугьунеб бугеб жоялъул данде рахъулел. Жидераздаго данде. Данде рахъун туснахъаруги руго гъозул. Гьал чагӀи руго на самом деле унго-унгоял зулмучи. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нахъеги цоги нухалъ цӀидасан цӀияб къуваталда дугӀа гьабизе рачӀа гьадал чагӀазе. Дида бицана цо пуланав диналъул вацас. Жиндир лъимер, хвараб лъимер, хас гьитӀинаб лъимер. Гъосул кӀалдиса рухӀ бахъизегӀанги жив дугӀа абулев вукӀанила абун. ГьедигӀанги хьул къотӀичӀого Аллагьасдаса. Жакъад нилъеда гьадал дура чӀвалел лъимал дол нилъер лъимал руго. Гьедин лъималлъун рихьичӀо, нилъерголъун рихьичӀони, нилъ иман камилал чагӀи рукӀунаро. Дура чӀвалел холел бусурбаби, бихьинал руччаби дол нилъер диналъул вацал, диналъул яцал руго гьадал чагӀи. Нилъедаго гӀадин, жакъад нилъер ани жанир рагъ бугев гӀадин, гьадаб жо рекӀеда хъатӀичӀони нилъ рукӀунаро унго-унгоял бусурбаби. Гьелъ, хириял диналъул вацал, хирияб гӀужал хал гьабунги дугӀа гьабизе хӀаракат бахъе. Жакъал буго рузман къо. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисал жиб бицар Абу Давудица, рузман къоялъ бугила 12 сагӀат. Гьениб жаниб гьарараб жо Аллагьас къабул гьабун гурин толарила. Гьанже гьеб къабул гьабулеб гӀуж лъан гьечӀо, гьеб бахчун тун буго. Амма аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فالتمسوها آخر ساعة بعد العصر». Нужеца гьеб къабулаб гӀуж цӀехе, тӀалаб гьабе, бакъанил какги бан хадусал ахирисеб сагӀаталъ. Ай, маркӀачӀул как ахӀилисеб гӀуж ккола гьеб. РачӀа гьениги дугӀа гьабизе, рачӀа цоги-цогидал бакӀаздаги дугӀа гьабизе. Аллагьас нилъ дугӀа къабулалъ ратайги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.